Ore apa tenkiterunoto neitaa Enkai enkop. Neitobir Enkai keper wenkop o pooki toki natii. Ore pee king'or pooki toki naitobira Enkai naa keing'asisho. Ore pooki toki naitayio Enkai naa sidai. Ore pooki neitodolu enkitoo wesidano wengolon enye. Neitobir Enkai inkaitubulu oompukunot pooki, oong'uesi oompukunot pooki. Neitoki Enkai aitobiru oltung'ani tenterit enkop nekutaki inkumeshin enyenak entooma enkishui. Ore oltung'ani ledukuya oitobira Enkai naa keji apa enkarna enye Adam. Neitoki Enkai aitobir eng'oruoi metaa enkitok e Adam, neboitare ninye, naa keji apa ninye Hawa. Neitobir Enkai olee wenkitok eeta embata orkuak lenye, pee eshipakino enchula e atua tenebo ninye. Netoni tenchipai tiatua entii enye tenkurma sidai naji Eden, meetae apa osina o keeya. Nejoki Enkai Adam, indim ainosa irng'anayio lorkeek pookin meteleku obo. Naa ore ake peinya irng'anayio leilo shani naa iye. Kake ore enkolong nabo netem Sheitani aa orkitok loo laitoruani Hawa. Nenya olapa ng'anayioi, nenya sii ninye orpayian lenye. Ore inakata ake negila enchula enye weNkai. Ore amu aisinyati ninye Enkai, meidimayu opa netoni tiatua entii enye. Neeku nemiraa Adam o Hawa tenkurma, netum ninche enkorona amu etogolong'akita Enkai. Ore tenkaraki ina, ore Adam o Hawa weishoi enye pooki nenoto emion sapuk o keeya. Kake nelo Enkai dukuya tenyorrata enye tooltung'anak. Eidipa opa ninye aitobiraki ninche enkoitoi nashukokino nebik o ninche. Ore tiatua ilkigerot neibalunye Enkai nkitobirat enyena pee eitajeu iltung'anak, pee ebik o ninche ntarasi tenchula enye. Neibalunye enkipirta oonkitobirat enyena toloiboni Abraham. Eisiliga apa Abraham neanyit ninye, neisiligie ninye mayianat, nemayian iltung'anak looloshon pookin eimu ninye. Neisiligie nchere keisho eishoi sapuk anaa osinyai lenaiposha, anaa sii ilakir likipir. Eiruko Abraham Enkai, naa ore tenkaraki ina kirukoto neipot Enkai ninye ajo bayaroti, nejo ninche iltung'anak ninye olchore le Nkai. Ore nabo olong netem Enkai Abraham peedol enkirukoto enye, nedol tenaa keibung' nkitanapat enyena. Nejoki peitayu enkerai enye anaa olasa. Etayiolo ninye Abraham nchere ore tena kerai enye neisiligie Enkai eishoi sapuk, kake eton apa ninye eeta enkirukoto tenkai neanyit ninye. Neeku neretena ninye peitayu enkerai enye anaa olasar tenkai. Neilepie Abraham enkalem. Kake nejo Enkai, Abraham, minkoyie enkerai ino, atayiolo taata nchere ekiure niterretene sii pee kianyit. Nedol Abraham olker tesiadi ninye. Etaashate imowuarak enyena tentim, nelo Abraham ayau ilo ker. Oishaa Enkai neitayu ninye aitaa olasar opejori terishata enkayioni enye. Ore apa peishoru Enkai olker anaa olasar terishata enkayioni e Abraham, eitodua Enkai enyorrata kitok tooltung'anak. Ore enyorrata enye etiu anaa enorpayian wenkerai enye. Neibalunye sii aitoki inkitobirat enyena peishoru olasar obayie terishata ooltung'anak. Ore tiopa neibalakinye Enkai iloibonok nchere keiriu oltung'ani lemeeta eng'oki pee Anaa olasar kitok terishata eishoi e Adam. Neiwuang'ie sii ing'ok wenkurruna. Ore olasar lenye naa keboloki lelo oiru ninye enkoitoi pee etoni tenchula Enkai ntarasi. Nejo apa ninche iloibonok ele tung'ani Mesia. Nejo keirriu Enkai Mesia peitajeu neaku olaiguanani lenye, neitore ninche ntarasi tenkarna Enkai. Ore ilarin kumok maip eton eitu elotu, neimaka loibonok imbaa naas Mesia oo mbaa naasayu tenelotu. Nejo oloiboni oji Daudi nchere eibalakinye Enkai Mesia, ira enkerai ai. Eitu eimaki ninche iloibonok enkerai osesen osarge, kake enchula e Mesia wenkai eimaka ninche wesiai enye anaa olaitajenoni wolaiguanani. Nejo oloiboni obo oji Isaia, eketum eselenkei enutai naa keyiu enkayioni. Ore ena kerai naa oroi lenkai loontarasi, nairriwa ninye teselenkei pee eini anaa oltung'ani pee eibalunye oroi lenkai tenakop. Neitoki oloiboni aiger ejo, ore Mesia naa keini te Bethlehem. Etolimutuo tedukuya enjing'unoto enye tiatua Jerusalem anaa olaiguanani lenye, wenkaldaroto obo loolchoreta lenyena toompisai 30 enkosholai. Nejo loibonok, ore Mesia naa keitayu enkishui enye, kake keitopiu Enkai ninye aitung'uaa ilootuata tenkolong' euni. Neipoti loibono Mesia aajo enkerai e tung'ani. Nejo keitoki ajing'u tenkatamboi tiatua entii Enkai, naa keisho ninye Enkai enkitoria tiatua iloshon pookin intarasi. Ilarin 200 ootulusoitie, netii apa oltung'ani obo otii enakop oji enkarna enye Yesu. Ore ake peedol iltung'anak enataasa, neikilikwanu maate, ai Mesia sele? Keitabayie enkishui e Yesu enatejo apa iloibonok enaipirta Mesia. Ore ena senema negira aitodolu aajo aing'ae ninye Yesu tenebo mbaa opa naatejo ninye anaa enaigero toorkigerot. Ore tiatua ena senema neiguran oltung'ani obo erishata e Yesu, hoo nemeetai obo onare nees. Kake eitobiruaki ena senema pee eyiolou iltung'anak enkishui e Yesu netum imayianat anaa enaisiligie yiok Enkai. Aigeroki iyie olanyor Theofilo eutunoto oombaa naataasate tiatua iyiook pee iyiolou esipata nadede toombaa pooki. Ore tenena olong'i aa Kaisari Augustus olaiguanani le Roman terishata olkingi Herode le Judea, nirriwaa Enkai olmalaika Gabrieli enkang' e Nasareti enetii entito naji Mariamu. Niurishoyu Mariamu. Itaa kirotet Enkai, inutai niu enkayioni. Atiu aja? Nemayiolo lee. Elotu enkiyang'e esinyati shumata iyie. Ore enkerai naini nejo sinyati enkerai Enkai, nemeiting' enkitoria enye. Nedumunye Maria alo enkang' e Yuda, abaiki Elisabet natunute tenkiyang'et Enkai. Elisabeth! Maria! Enkanashe ai Maria. Imayiana toonkituak pookin, nemayian eishoi ino. Ore paa ninkiroroki, neipid enkerai tenkoshoke tenchipai. Eisis oltau lai Enkai. Neshipa enkishui ai tiatua olaitoriani lai. Ore taata, kaajo ishoritin pookin nena mayiana. Entayiolo pooking'ae le Nasareti nchere ore tenkitanapata e Kaisari Augustus keetai enkikena toorkererin le Galilaya o Yudea. Kesiri pooking'ae tenkanasa entipat enye. Nelo Mariamu o Yusufu Bethlehem e Yuda, metisiri inkarn. Nelau ninche enejing tenkaji oolomon, neirrag empeut oonkishu. Netii teina kop ilchekuti oorripito intare kewarie. Neipang'aki olmalaika, neitawang'aki enkitoo Enkai. Ore taata tenkang' e Daudi etoiwuoki Olaitaggeunoni, Kristo Olaitoriani. Neisarisar ilchekuti aadol ina kerai natoiwuoki tempeut, neinosaa einoto Olaitaggeunoni. Ore eishari ewiki, nemurat ina kerai, neji enkarna Yesu. Neya Yosef o Mariamu Yerusalem aitarasaki Olaitoriani. Etii enkaji Enkai oltung'ani supat oitayiolo enkiyang' ersinyati ajo mee eitu edol Kristo, oji Simeon. Olaitoriani, nchoo taata osinka lino meshomo teseriani anaa enajo ororei lino. Atadua enjeunoto ino, etegelua Enkai ena kerai. Metamayiana ntae Enkai. Ore pee eidip anaa inaajo enkitanapata Musa, neshuko te Yerusalem aapuo Nasaret. Ore aa oloolarin 12 Yesu, nerik Yosef o Mariamu Yerusalem osirua le Pasaka, neshuko aapuo ang' neing'uari Yesu. Neshukokino ina anasa eing'oru. Ore tenkolong' euni, netumi te hekalu olang'eni. Kaa kerai ena naata ena ng'eno? Ole Nasareti, ekijo ekiriamari, tapaliki ninye tenkimalimal. Neing'asia ilootoning'o. Enkerai ai, kainyoo pee itaasa ena? Kitanyamalita king'oru iyie. Kainyoo pee king'oruru? Emiyiolo ajo kenare naas esiai e papa. Neiriamari Nasaret, neponari eng'eno, nebulu, neitiship iltung'ana wenkai. Ore tolari le 15 lenkata olkitok Tiberia, aa Ponto Pilato olbalusi le Yudea, naa Herode olkitok le Galilaya, naa Anas o Kaifas ilapolosak kituak, neirorie Enkai Yohana nelikio tembata olkeju le Yordan enkibatisa wenkitudunoto wempalakinoto oong'ok. Embelekenyata entung'ua ing'ok, neibatisai intae, nepaliki intae Enkai ing'ok. Anaa enatisira oloimoni lenkai Isaiah. Etii oltoilo obuakita tiong'ota, entobiraki Olaitoriani enkoitoi, entobiraki ninye orekie, nenuki inong'ot pooki, nedorropu irkiushin oldonyio, nererei inkoitoi naakordilo, neisia. Neisiashayieki inkoitoi naasuj. Ore pooki tung'ani nedol enjeunoto Enkai. Toliki yiok enikias. Naishoi ena olasuria. Kayieu nikias. Taretu niutaa yiok. Oloota nkilani are neisho nabo olikae leme eta. Oloota endaa neishooyo. Laitajeunoni. Kira lasotok le kodi. Kaa kias? Emintalaku aitulus enaishiakino. Hoo naa yiok. Kaa kias? Emisim oltung'ani tengolon. Niminteenikiki elejare. Nchoo kibaiki enino. Tolimu, aira Kristo. Aibarisisho nanu tenkare. Kake etii ololotu kitok tenanu. Nemenare nalak enkene enamuke enye. Oloibarisa ntae tenkiyang'et sinyati o tenkima. Neibung'ita esile tenkaina pee esotoki enkano empeshen. Nedoiki Yesu enkiyang'et sinyati etiu anaa enturkuluo. Nedou oltoilo ojo, ira iyie oinoti lanyor, lashipakino. Oloolarin 30 Yesu pee eiteru esiai. Neshukunye tolkeju le Yordan iganya enkiyang'et, nerik ninye ong'ata metetema Sheitani toonkolong'i 40. Nebukoo nena olong'i. Nejoki oloirirua, tenira enkerai Enkai, intaa ele soit emukate. Etisiraki, meisho oltung'ani tendaa ake kake tororei lenkai. Neilepie oloirirua Yesu, neitodol tenkiti kata enkitoo enkop. Kaisho ntoria kuna pooki. Aishooki pooki pee aishoo olagelu. Kiaku ninono pooki tinikiserem iyie nanu. Eigero nchere Enkai ino ake serem naa ninye ake isiai. Nerik oloirirua Yerusalem, neitasheyie tenchumata o hekalu. Tenira enkerai Enkai, tusulai kewon amu igero ajo, aikirriwaki irmalaika mikintoipo, nejo niking'amaa toonkaik enye pee mikinkobosoi tenkeju ino. Ejo ororei lenkai, mitem iyie Olaitoriani Enkai ino. Nelotu Nasaret, ine netubulunye. Supa! Epa! Nejing enkaji entumo tenkolong e Sabato. Neishori embuku oloiboni lenkai Isaya misuma. Etii enkiyang'et Enkai atua nanu, naategelua mayaki ilaisinak ororei supat. Nalaku tesinkaisho looena wemboloto oonkonyek oolmodook. Nalaku lelo oitorogonyaki, nalimunye olari osarunye Enkai iltung'anak lenyena. Ira aitobiraki. Itabayioki taata kulo sirat litoning'o isumaki. Etabaitie irkigerot. Kake Mesia ake openy oitabaya. Kaji kinko tinikiyiolou? Esipa ikiokiki adung'ie erashe tabaa kewon laabaani. Nikijoki sii taasa mbaa tine nitubulaka anaa nena nitaasa te Kapernaum. Ajoki ntae ena, meetae oloiboni oyanyiti tenkop enye. Nelimu Yesu kewon ajo Mesia, olotuputo Enkai pee eitajeu iltung'anak, neitu enyoraa Ilyaudi ajo Mesia. Etejo matusulai te Marti, kake neim atua olorere. Neisik alo. Nelotu Kapernaum, enkanasa e Galilaya. Keibala apa enkitoria oo Roma te pooki wueji, neanyita iltung'anak Mesia metalaku tina sinkaisho. Enoto eseriani iyie lokitok. Kaanap empeut ino Simoni? Ainyo. Lelo doi ninye anaa kelo? Irorie yiok, irorie yiok. Irorie yiok. Yesu, irorie yiok. Neilep iltung'anak aare aomon tenkaji Enkai, olfarisai olasotoni le kodi. Neitashe olfarisai openy neomon nejo, Ashe Enkai amu maisep enemalejisho nemaloloito anaa irkulikae. Ashe amu matiu anaa elde asotoni le kodi. Kaen kata are tewiki, naisho ematua e 10 oomasaa. Kake eitashe olasotoni le kodi tenelakwa neing'or enkop, newosh orgoo nejo, Enkai ng'urrieki olaing'okoni. Ajoki ntae eshomo olasotoni le kodi ang' mme olfarisai etapalikiaki. Amu ore oloilepie kewon neitadouni, ore oloitadou kewon neilepieki. Ngutie empeut iwende negut, nintadoiki kirresheta linyi enaiposha. Lokitok, kitaasa ina kewarie, neitu kimbung'isho. Kake tenijo nikipik ireshet enaiposha. Yakobo, Yohana. Yakobo, Yohana, ootu etaret iyiok. Etasieku. Mikiindim, eiputa nkaik ang'. Eidip ina. Yesu tung'uayioki. Kara olaing'okoni. Miureshoyu. Iyaku olarreshoni looltung'anak. Wootu enining'oki peenchushu. Eng'oru Olaitoriani etumoyu, empoto ninye taana. Enchoo oltorrono olemeas isipat epal entorroni. Nirinyokinono Olaitoriani ming'urie ntae. Amu ekepaliki ninye. Neaku ipuopuo teng'ida. Nemayian intae Olaitoriani, nerik intae teseriani. Elotu, eewuo, ng'ura. Yesu, aata sai entayieu esilai nabo. Lokitoki ng'urie, noolarin 12 ake netua. Aata sai airiamarieki siake. Yairo, tapala, etua esila ino. Mintoki aitanyamal olaiteng'enani. Miureshoyu. Irukake naa keishiu. Minjirishere. Etue kake kiroraki. Nagarai. Inyo. Enchoo endaa nanya. Aliki ntae nimilikio enataase tene. Nedol olasotoni le kodi oji Matayo le Lawi eton tewueji nesotunyeki kodi. Tusujuaki. Neilepaki Yesu oldonyo alo aomon, neomon enkewarie pooki. Ore pee ekenyu, neiroroki lelo 12. Simeon otejo ninye Petro, o Anderea olalashe, o Yakobo, o Yohana, o Filipo, o Bartolomayo, o Matayo, o Thomas, Yakobo olayioni le Alfayo, o Simeon oji olkirowuai, Yudas olalashe le Yakobo, o Yudas Iskariot laa ninye otakaldayie Yesu. Emayianana laisinak, amu ninye enkitoi Enkai. Emayianana loore esumash iraposhosho. Emayianana loishir eokiki akweni. Emayiana tinikikepari nikimbaini nikimori, neji intae intorrok tenkaraki enkerai e tung'ani. Entishipata ning'idada, amu aikitok enkishorunoto teshumata. Ina apa itaasa loopapa linyi loibonok. 6, 7, 8, 9, 10. Ninye entoki naata. Eji nena ake iyata? Woi intae irkarsisi tenakata. Inorito orkar linyi. Meyieu niaku karsis. Kajo pae kemoda. Woi intae ilookueni tenakata. Amu aayokiki aishir. Woi ake ntae teneisis intae. Eisis apa loopapa linyi loibono lelejare. Kake ajoki laaning' entonyorr iloiba ntae. Entobira lelo oibaisho. Entamayian iloodek intae. Entomonoki iloisilisil intae. Tenikiwosh oltung'ani eseder, mbelekenyaki nche enkae. Ore pee enkoti ino, nchoo siininye enchati. Nchoo pooki tung'ani likiomon. Teneye entoki ino, mintoki aikilikuan metushuku. Ntaasa irkulikae ina niyieu nikintaas ninche iyie. Tenaa iloonyor intae ake enyorrinyorro, Kainyoo naa pee kimayiani? Kenyor sii ninche ilarruok loonyor ninche. Amaa tenaa lelo oitaas intae intaasiasa? Kainyoo naa pee kimayiani? Nejia ees sininche ilaing'okok. Kainyoo pee ishayie? Kainyoo pee irorie ninye? Enking'asia. Entonyor iloiba ntae, entaasai supati. Esilenoi misiligugu toki. Naa itumutumu enkishooroto, niakuku nkera olotii shumata. Amu ing'urie oltorrok olemeeta enashe enoto orng'ur, anaa papa linyi oota orng'ur. Kintajeu iyiook Yesu. Minguanare pee mikinguanareki. Minor pee mikinori siiyie. Entapaliki peyie epalikini ntae. Toriko iyiook Olaitoriani. Enchooi pee eishori ntae, amu ore ninchooyo naa ninye kinchori. Merik olmodooni olmodooni, amu tenerik nesulari pokira. Kainyoo piidol entubuloi olalashe lino nimidol olchata otii enkong'u ino? Tuutai iyiook lokitok. Ekiyieu tenakata yie Yesu. Emayiana enkito nikitoiwuo nikintanak. Emayiana aisul loning ororei le Nkai neibung'. Kayieu nayiolou ele tung'ani. Ijo pasa ininye Mesia. Eitoomono ele Farisayoi Yesu enkaji enye, nejing Yesu anya endaa. Nakera kuna ootu enchom, toning'o. Enchom, nejing toolosekin pooki oidim. Kainyoo easita tene? Mayiolo. Kaa easita? Tanaa koloiboni le Nkai ele anaata eyiolo orkuak lena kitok. Anaata eyiolo ing'ok enyenak. Ekayiolo ena kitok Simon. Toning'o maatoliki. Ishooki iltung'anak aare mpisai, neishori obo mpisai 500, neishori olikae 50. Nelau pokira aare entoki nalakie, nepalikini pokira aare. Kalo onyorru ninye oleng'? Aisilig ajo elde otapalikiaki nkumok. Itisipa. Idolita ena kitok? Aewuo enkang' ino neitu kincho enkare oonkejek, naitukuo ninye nkejek torkiyio, neji torpapit lenyenak. Eitu king'utut. Ore peyie ejing'u naa etung'ututai nkejek. Eitu eelie endukuya ai eilata. Aela nkejek teilata narropil. Ajoki ntae, tenkaraki enyorrata etapalikiaki ng'ok enyena. Ore olapalikini nkuti, kiti enyorrata enye. Kitapalikiaki ng'ok. Ntajewu enkirukoto ino, shomo teseriani. Neruk Yesu inkanas elikio enkitoria Enkai. Neiriamariyie iloiteng'eni lenyena onkituak naitayioki iloirirwani. Mariamu Magdalena wenkitok e Kusa esinga e Herode naji Yohana o Susana. Ore Herod le Roman oitore Galilaya nepik Yohana korokoroni amu eisikong'a tenkiyama esintani enye. Neaku ore tenkishomi enain nenapuni oltung'ani otua naa ninye ake eata enkoliei. Ore peedol Yesu ninye neing'urie neiseyie olmeneng'ani nejo, lobarnoti inyo, neinyototo aton neshukoki Yesu ng'otonye. Nkilikuana tejo, eyia apa ejo Yohana ilotu anaa ilikae kianyu? Lokitok. Lokitok. Yohana oirriwua yiok ejo, aiyie doi apa irreshitoi anaa aikianyu likae? Entoliki Yohana nitaduo nitoning'o. Edolisho irmodook, nepuo irmaiman. Eshipa olemetum orko tenanu. Tudumuaki. Takedoki oloile lai. Aidolita. Eshomo olaunoni aun irng'anayio. Nedoki kulikae embata enkoitoi neitunyori toonkejek. Nenya imotonyi eshumata. Nedoki kulikae atua soit. Nejo matubulu netoyio amu meeta enkare naok. Nedoki kulikae atua irkiku. Neiriamunore irkiku ninche. Negor irkiku. Nedoki kulikae enkop sidai. Nebulu neiu irng'anayio 100 moobo. Lokitok, kanyoo piiro toonkitanyanyukot etaana olorere? Eishooki ntae entayiolo nkisudorot enkitoria Enkai. Neishori kulikae toonkitanyanyukot, neing'or nemedol, neni ninche nemejing'aa. Enejo enkitanyanyukoto. Ore olantererai naa ororei lenkai. Ore loodoiki enkoitoi naa lelo ooning. Nelotu oloitirua aitayu toltauja lenye, arishie pee emiruk neitajeuni. Ore olanterera odoiki soito naa lelo ooning neng'amu teng'ida. Neitu etum intona, neitu tenkiti kata ake. Kake ore peeponu ntemat, nebatata. Ore loodoiki irkiku naa looning ororei, nemitiki imasaa wesikar pee meyiu irng'anayio, nemeku aikata irng'anayio. Ore loodoiki enkop sidai naa looning ororei lenkai neibung toltauja ooning'isho naa supati, neng'iri ometoyu irng'anayio. Meetae oltung'ani oinok oltaa neitoip, anaa epik orungu, kake epik eneika, peedol iltung'anak oojing'u ewang'an. Ore pooki naisudoro naa keyauni enewang'. Ore pooki oonkurat naa keibalunyeki tewang'an. Enteng'enuto toonining'iningi. Ore oloota naa keishori inkumok. Ore olemeeta neoruni ina kiti najo ninye keeta. Olaiteng'enani, etii ng'utunyi olalashera linono boo, keyieu nikitumore. Ore yeyio olalashera naa lelo ooning' ororei le Nkai neibung'. Ore nabo olong' nejing Yesu empeut ooloiteng'eni, nejoki ninche, ematalang' aapuo lido kekun. Ore epuoito, neirura ninye. Lokitok! Yesu! Etaa kintaaya! Eita yiok enkare, ekiiye! Intajeu yiok! Kitajeuni yiok! Kore enkiukoto inyi. Nebaya lido kekun loolgeresani oipirare Galilaya. Yesu, oinoti le Enkai, kainyoo kiyiewunye? Aomon iyie nikisilisil. Aikiji ng'ae? Empoto Yesu kisayie miara yiok olodo lenkop. Nchoo yiok matijing' emboo orbitiro. Yei! Entushukunye! Entasho! Entasho! Nepuku oloirirua toltung'ani Entushukunye! Ajing' ilbitiro. Shomo tung'ai ene! Eloiboni! Tung'ai yiok! Shomo tung'ai ene! Tung'ai yiok! Shomo tene! Kaas iyie pooki wueji nilo. Nchooki aasuj. Tushukoyu. Tolikioki enikintaasa Enkai. Neshukokino Yesu olkipaareta Betsaida. Ore pee eyiolou olorora nesujaa. Ore emutu, nejo Petero, Lokitok, taara iltung'anak pee etum aashom inkang'itie naataana airrag, ning'oru endaa weneirrag, amu ong'ata ena. Enchoo doi intae endaa nanya. Mukateni 5 osinkirr 2 kiata. Imayianai Enkai ang', oitore enkop pooki, oitubulu endaa tenkop. Embae enking'asia. Menyorraroyu. Kejo olorere kara ng'ai? Ejo kulikae ira Yohana Olaibatisani. Neitoki kulikae aajo ira Eliya. Nejo kulikae obo looloibonok liapa otopiwuo. Nijojo ntae aa? Ijojo kara ng'ai? Iyie Mesia lenkai. Emiliki ena bae. Keisilisili enkerai Enkai neanyi ninye naa keari metua. Ore tenkolong euni neitopiuni. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Kalo obo linyi laasuj? Kaasuj nanu iyie lokitok. Kake nchooki mashomo aitanapare ormarei lai. Ore oloiteru enturore nena silig nemenarikino enkitoria eshumata. Teneyieu oltung'ani naasuj, nchoo emenaa kewon, nenap osalaba lenye enaake naasuj. Ore oloitadoyio enkishui enye neiminie. Ore oloiturraa enkishui enye tenkaraki nanu naa keitajeuni. Ainyoo edupore oltung'ani tenetum enkop pooki neiturraa enkishui enye? Ore oloaduaki nanu enkiteng'enare ai enkurruna, neduaki enkerai e tung'ani enkurruna tenelotu tenkitoo enye, wenkitoo e Papa wenoormalaika. Asipaki ntae, etii enelemedol keeya ometodua enkitoria Enkai. From its heel. Nerik Yesu Yohana o Yakobo o Petero oldonyo aomon. Ore eomonito, neibelekenya enkomom enye, nemir lelu inkilani enyena. Neirorie nabo kata iltung'anak aare, Musa o Eliya, etaliote tenkitoo Enkai. Intabaya eyieunoto Enkai. Iye te Jerusalem. Ore epuoito, nejoki Petero Yesu, Lokitok, sidai kitii ene. Ekintobir ing'obori okuni, obo lino. Ore eirorita Petero, nelotu enkatampoi aitemoo ninche, neureishoyu ilkipaareta. Nepuku oltoilo oing'uaa enkatampoi ejo, ena enkerai ai gelunoti, entoning' ninye. Olaiteng'enani, ng'urai siake enkerai ai. Taretu siake. Ninye ake enkerai ai. Tatasayia loitang'eni meitayu, netalaikinote. Naishoi nemeeta enkirukoto. Kaboitare ntae naitaas ntae waanu. Iyau enkayioni nene. Ishiunyeki enkomom enye. Kebaa esidano. Iteng'ena yiok enkomono, enaa enaiteng'ena Yohana iloiteng'eni lenyena. Tiniomonono entejo, Papa lang' otii keper, meitisinyi enkarna ino. Meeu enkitoria ino, metaasai eyieunoto ino tenkop anaa enatii te keper. Nchoo yiok enaake endaa ang', nipaliki yiok ing'ok ang', anaa enikipaliki yiok lelo oinyal yiok. Nimiriki yiok enetii ntemat, kake ntajeu yiok toontorrok. Entoomonu naa ing'amumu. Eng'oru pee itumutumu. Entooshiwosh naa kebolokini ntae. Ore pooki oomonu netum. Ore oloing'oru netum. Ore olooshiwosh kutuk aji naa keboluni. Keidim olpayian aishoo enkerai enye olasurai teneomon osinkirri, aashu enkulupa teneomon ormosori? Hoo nirara torrok, inchosho nkera inyi ntokitin sidain. Kaiba tulus Enkai aishoo enkiyang'et sinyati lelo oomon ninye. Ajoki ntae, emintanyamaluo tentoki ninyanya, o tentoki ninchopishopo. Kitok enkishui alang' endaa, naa kitok osesen alang' inkilani. Eng'urai ilkurruki, meunisho nemesotisho, neitoti Enkai ninche. Kebaa elang' enkishui ino enoomotonyi. Kang'ae teneitanyamaluo oidim atoponai enkishui? Tenimidimidimi ataas ina, oo pee intanyamalala ate. Ng'ura ntapuka ebulu, meekenya nemepeaisho. Ore Solomon tesikar enye nemeikodo anaa nabo e kuna. Amaa Enkai teneishop orkujita obulu taata nepejori taisere, kebaa etulus aishop intae loo tung'anak ootii enkirukoto. Toponai enkirukoto ang'. Teniatata enkirukoto naba anaa enkantererai, indimidimi atiaki ele ng'aboli, tadotunye toontona, turokinoi enaiposha, naa kening' intae. Meeta nchere meponu ntemat, kake wo ilo oimu. Enaikash teneenikini osoit emurt nenang'akini atua enaiposha alang' teneitapong'oo nabo e kuna kutiti. Kaji eikununo enkitori Enkai? Inji etiu. Eya oltung'ani enkantererai aun tolchamba lenye, nebulu neaku olchani sapuk, neshet intarikik insinkin torng'osil. Mayiolo nanu ena bae najoito. Ainyoo pee idaa niokisho tenebo loosotu kodi olkiriko? Meyieu iltung'anak biot olabaani, iloomuoi ake ooyieu. Eitu elotu aipot lelo ooyanyiti metajeu, kake ilaing'okok. Toliki yiok enkitori Enkai, ketii ai bae? Emiureisho ilo turrur oti, amu etonyora Papa aisho ntae enkitoria. Entimir imasaa, ninchosho iropiyiani ilaisinak. Eng'uraki ate ilbenia lememusanu, oora olchumati lememuta. Amu menyikaki olapurroni, nemenyikaki oriri. Amu enetii oltau lino, etii olchumati lino. Nakitok, kinchiunyeki temoyian ino. Ng'ura eishiunyeki ninye enking'asia eishiwuo eng'ura. Meisisi Olaitoriani. Ilarin 18 mikintobikoyie Enkai olaiteng'enani. Eetai inkolong'i ile nikiasisho. Nena olong'i eishiunyeki ntae, mme enkolong' e Sabato. Losinguro, keeta obo linyi lemelaku osikiria lenye ashu orkiteng' lenye tenkolong' e Sabato aitook enkare? Neme ntito e Abraham nareena shetani larin 18. Emelakuni tenkolong e Sabato? Osupat, kaas paatum enkishui oontarasi. Anyoo pee kijo supat? Meetae osupat leme Enkai ake. Iyiolo nkitanapat, miloloito, miar metua, minteeniki olikae elejere, iyanyita minyi ong'utunyi. Aibung'a kuna baa pooki ebaiki apa ara kiti. Ketii embae nabo nikitong'orikia. Timira pooki niata nioriki ilaisinak, naa itum karsisisho teshumata. Nikilotu asuj. Ekira ilamirak karsisi. Egol oltung'ani karsis peejing enkitoria Enkai. Kegol oleng torkarsis peejing enkitoria Enkai alang entamis naim enaudoto oltidu. Eng'ae naa ojeu? Ore nimidimayu toltung'ani, kidimayu tenkai. Kaji etii ena enkitoria Enkai? Melotu enkitoria Enkai tormonieko olio. Peemijo ake likae, ng'ura, nedia washu nena. Amu metii enkitoria Enkai atua ntae. Keponu nkolong'i ning'uarring'uarra tinidolidolo enkerai e tung'ani, kake midolidolo. Anaa enatiu enkiwuang'ata itawang'a shumata toonkaloli pooki, neijia etiu enkerai e tung'ani tina olong'. Kake eng'asi ainyal neanyi iltung'anak. Elelek eish shumata enkop alang elau tipat isirat loonkitanapat Enkai. Ajoki ntae, kumok apa loibonok ooyieu nedol enidolitata kake eitu edol. Neyieu apa nening kake eitu ening. Kaa naa kias? Kejaa irkigerot? Kaji inko tenimbelekeny? Tonyora Enkai toltau lino, o tenkishui ino, o tengolon ino, o teng'eno ino. Ninyoru olelatia enaa eninyor kewon. Nejia taasa peinchu. Aing'ae olelatia ai? Mme lelo sikarini. Odoi Kaisari. Etii apa oltung'ani otadowuo eing'ua Yerusalem alo Jeriko. Neinepu ilaisimak, neoru inkilani neer neing'ua etaa kee. Nelotu olapalasani aim ina oitoi, nedol ilo tung'ani nepaash. Nelotu oltung'ani le Lawi aim ine nedol nepaash. Kake ore peelotu Osamariyai alo inkang'itie nedol neing'urrie. Nebaiki ilo tung'ani neel neisho enaisho osabibu, neen ilbaa, neitaked osikiria, nerik enkaji oolomon neramat. Ore taisere neisho iropiyiani olopeny enkaji nejoki, ing'ura ele tung'ani, tenashukunye naalaaki pooki naalusoo. Kalo telelo kuni otaa olelatia lilo tung'ani? Ilo oing'urrie ninye. Shomo taasa ina. Enchoo nkera eponu enatii emimitiki. Amu enoo naatiu inji enkitoria Enkai. Edede ajoki ntae, ore pooki lemeng'amu enkitoria Enkai anaa enkerai nemejing katukul. Ore oloitoomon enkerai kiti tenkarna ai nanu itoomono. Ore oloitoomon naa olairriwua itoomono. Ore orkiti tentai ninye orkitok aisul. Oi, kaa nagira aasayu? Kaa nagira aasa? Yesu le Nasaret oimi tene. Yesu! Yesu! Enkerai e Daudi, ing'urieki! Kayieu naitaas. Kayieu nadolishoyu. Todolisho. Kinchiunye enkirukoto ino. Atodolishe. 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 Ore eloito Yesu Yerusalem, neinepu olorora kitok te pooki wueji. Neikilikuan metoliki enjeunoto, neiteng'en enkitoria Enkai. Kesipa oloiboni le Nkai ele. Olaitoriani, intajeuoki. O Yesu, intajeu yiok, intajeu yiok. Misisi Enkai. Tuuta yiok Olaitoriani. Nenyoraa iltung'anak ninye anaa Olaitoriani. Etii Yeriko olasotoni le kodi oji Sakayo. Ore tenkaraki enkumoi olorere, neked olchani pee edol Yesu. Tadou Sakayo, amu kalo taata enkaji ino. Enkaji ai? Eng'ae oton tenkaji enye? Keyiolo Sakayo Yesu. Toning'o. Kaisho ematua masaa ainei ilaisinak. Naa tenetii oltung'ani lateleja, nashukoki elus katitin 4. Mairu, olasotoni le kodi oshuku kodi. Meidimayu. Eewuo enjeunore enaaji taata, amu ore ele tung'ani olentalipa e Abraham. Eewuo Mesia aing'oru neitajeu iloimina. Entoning. Aikipuo Yerusalem. Ore mbaa naatisira iloibonok naipirta kitabari. Kitarasakini ninye oloreren. Nesukenyi. Naa kesuli nenutakini ninye. Naa keari metua. Ore tenkolong e uni naa kepiu. Neibung' Yesu enkoitoi alo Yerusalem. Olaiteng'enani, intigira iloiteng'eni linono. Ajoki ntae tenegira ninche kulo, neiro ninche isoito maate. Osotua enkanyit. Ore pee enyikaki Yesu Yerusalem, ore pee edol, neishiraki. Tenaa naaji enkolong niyiolou enkoitoi eseriani kake eitu idolidolo. Kelotu enkolong ore irmang'ati linonok neshet nemuat nikirony tooncho pooki. Ore tenena sunta nikindaiki iyio nkera inono. Neming'uari osoit oitelekino likae teshumata iyie, amu eitu iyiolou enkata embaikinoto ino. Ore Yerusalem netaa enkapune oolaisimak, nemeekure aa enkaji enkomono. Imiet, ile, naapishana, isiet, naudo, tomon, oobo, waare, okuni, ong'wan, omiet, oile, onaapishana, oisiet, onaudo, tikitam, oobo, waare. Eigero nchere keeku enkaji ai enenkomono, kake intaa enkapune oolaisimak. Entashe iyie, entashe iyie. Neponari mang'atisho toolarikok teneibalunye iltung'anak Yesu aajo olkingi. Atayiolo ajo itadedeyie irkumok aitaa orkingi. Orkingi? Ha, orkingi loolaisimak, iruushuusho orpurisho, kitodua apa neponu neing'oru irubat enye nepuo nerikinisho. Meimodoku, ebulu olturrur lenye anaake, kenyor iltung'anak ninye. Naa isilig ajo orkingi. Ntasho shomo itumuso intae. Tenitoki ele tung'ani ainyal osotua lenakop, naikilikuan intae. Ebaiki nesipa enkata nikishiraki Orgalilayai. Ore eponu irubat osunkuro lelo Farisayo aing'oru aajo mataar ninye, neponari lelo Yahudi oosujita ninye. Neiko nejia ilasukenyak ootabuaka. Ore to hekalu nedol Yesu enkaisinani eitayu helai are. Emepona ajoki ntae, ore ena oliai naa ninye naitayio nkumok aisul, amu eishorutua kulikae erubata oonaisudoitie. Ore ena aisinani neishorua pooki toki naata. Tolimu kaa sipata iyata pee ijo kuna baa? Eng'ae likinchoo ena sipata? Kaikilikuanishore iyie. Kenkai eng'ua enkibarisare e Yohana anaa eyoltung'anak? Kaa kijo? Tenikijo shumata ing'ua nejo kainyoo naa pee mirukuruku Yohana? Tenikijo oltung'ani ing'ua neer iyiok ena umata. Eyiolo aajo oloiboni kitok Yohana. Mikiyiolo eneing'ua tukul. Maliki sinanu ntae enanorie engolon naasie kuna baa. Etuuno apa oltung'ani obo olchamba, neisilenoki ilaramatak, ning'ua ang' terishata naado. Ore tenkisampuare oolng'anayio nirriwaki osinka laramatak metang'amu ematua oolng'anayio. Kake etaararie ilaramatak osinka meeta toki, nirriwaa likae sinka. Neer sii ilo, nesul, neeraa toonkaik naarook. Nirriwaa osinka liekuni, nepik ilaramatak irbaa nenang'aa ong'ota. Nejo olopeny enkurma, kaas, kairriwaa enkerai ai kirotet. Kesipa keanyi ninye. Ore peedol ilaramatak elotu, nejokino, enkerai ena olopeny, mataar niaku enaang' enjung'ore. Nteng'ena yiok Yesu. Neeraa aulo enkurma, neer metua. Kaapa saa itaas olopeny enkurma lelo aramatak? Keidakie lelo aramatak neisho kulikae ilo shamba. Kanyoo eutu kulo sirat? Ore ilo soit otonyoita ilashetak etaa oletipat te pookin. Ore olosulakino ilo soit neita emposio. Teneurokino ilo soit oltung'ani neparriparai temposio. Olaiteng'enani, ore enijo weninteng'enisho naa isipat. Mining' iyie inaajo oltung'ani kake ore iyie naa inteng'en iltung'anak isipat Enkai. Amaa, keishoru pasa enkitanapata ang' mitalaakini Kaisari kodi ashu aa? Olaitoriani, iyie ejo matilij. Eyau enkosholai. Kaa omom naa kaar nena? Kaisari! Enchoo naa Kaisari naara nenyena. Ore Enkai ninchosho naara nenyena. Kaijo iyie. Nebau enkolong' oomukateni nemeisuisheki, aa osirua le Pasaka. Neirriwaa Yesu Petero o Yohana meitobira osirua. Atayieu oshi nang'arie ntae ena Pasaka eton eitu eisilisili. Amu ajoki ntae, maitoki aikata ang'arie ntae omeitabari enkipirta tenkitoria Enkai. Imayiana Olaitoriani Enkai ang', orkitok le pooki, oitubulu ilng'anayio lolchamba. Entudumu ena entang'ar. Amu ajoki ntae, maitoki aok ilng'anayio losabibu omeeu enkitoria Enkai. Imayiana Olaitoriani Enkai ang', orkitok le pooki, oitubulu ilng'anayio tenkop. Osesen lai ele oishooki ntae. Entaas ena kidamumu. Olosotua ng'ejuk ele sarge lai oibukori tenkaraki ntae. Kake atii tenebo ilo loitarasaa tena misa. Ekeya enkerai e tung'ani anaa enayieu Enkai, kake woi ilo laa ninye oitarasaa. Tolimu olikaldaa Yesu. Enchoo orkitok linyi metoriku enaa oloti. Netiu olarikoni enaa osinka. Kalo orkitok? Ilo tanadaa waashu oloisiaisho? Ilo ton tesipata. Kake atii atua ntae enaa oloisiaisho. Etotona tenebo nanu toontemat ainei. Ore enaa enaisho papa enkitoria maitoreisho, kaisho sinanu ntae esipata. Nidaa niokishosho tenebo nanu tenkitoria ai. Nitonini tenkitoo aitore iloshon 12 le Israel. Metii olikikaldaa. Simeon, Simeon, ing'ura, keyieu oloitirua nerem intae. Aor isidain ontorrok anaa olaturoni orish isuutu enkano. Kake atomonoko iyie, Simeon, pee mibarata. Tenikishukokino, ntagolo lalashera linono. Olaitoriani, kairiamariyie iyie korokoroni tenakata. Naa kae oyie. Aajoki Petero, meru olukunku tenaolong eitu kimiki katuni ajo mikiyiolo. Amaa pairriwaa ntae miatata mpisai olbenia, italaita toki? Eitu, kilau toki. Nchoo oloota mpisai oloota orbene enap. Ore olemeeta olalem nemir enkila ainyang'u. Ajoki ntae, etisiraki nchere eikenakaki atua ilarruok. Ore osirata pooki laipirta kitabari. Ng'ura, noona nkalemare Yesu. Keidip ina. Netumo ilarikok aing'oru enaiko teneitung'uaa ate Yesu. Nejing oloirirua Yudas Iskariot obo le lelo 12. Nekur ilarikok pee erreshi Yesu. Neing'uaa Yesu Yerusalem alo aomon toldonyo. Entoomon pee mijing'ijing'i atua ntemat. Eitarasayie Yudas Yesu toompisai 13. Neyiolou Yesu ajo etabawua keeya enye tenkaraki iwuok ooltung'anak. Neomon. Papa, teniyieu, wuang'ie ena kikombe tenanu. Kake, mme teyieunoto ai kake tenino. Nelotu olmalaika oing'uaa shumata aitagol ninye. Netiu enkinyinyiret anaa ilkitong'at losarge. Ainyoo peyie irurara? Enyeito entoomon pee mijing'ijing'i atua ntemat. Yudas. Eeta ng'oto taata ntarasa enkerai e tung'ani. Olaitoriani, kidunta lalem. Entaa ninye, iidip ina. Embaye enking'asia. Eeta onaretakira sakiki anaa olapurroni. Ataboitare ntae tenkaji Enkai neitu kimbung'ubung'u. Kake enenkata niasishosho. Eitorisho enkolong enaimin. Entaa ninye. Entorrip. Nesukeny isikarini ejo, olkitok loolyahudi ele. Nelo olkila lolkingi. Toliki yiok enaasayu. Ilo aitajeu yiok lokitok. Ilo aitajeu yiok. Eboita oshi ele tung'ani o Yesu. Nakito, mayiolo nanu ninye. Atodua oshi eboita. Isinkan linonok oobor. Kejaa tenisilig oltung'ani. Irobole lelo. Kake imara. Keboitare oshi ele tung'ani Yesu. Amu Olgalilai siininye. Shomo enelakua. Mayiolo ajo kainyoo ijototo. Neshuko Yesu aing'or Petero. Nedamu Petero enatiaka apa Yesu. Ore eitu eru olkuku, eikimiki iyie katuni. Olaitoriani, esai taasa eniyieu tenkidimata engolon ino. Iyie otapalikia ilo papa etanya ororei lino. Iyie otagorokine oonetu ndaiki. Ore tenyorrata otosiligi obayorotisho ino netu indaiki. Eng'ae likitoosho? Tumusu. Aing'ae likintoki aosh? Entapal. Atejo entapal. Ayaki lapolosak. Shomo. Netumo ilapolosak aikilikuanishore Yesu. Toliki iyiok. Eyie doi Mesia. Tenaliki intae nimikirukuruku. Naa tenaikilikuanishore intae nimikiwalikiki. Kake ore ebaiki taata neton enkerai e tung'ani tenkaina erare Enkai magilani. Ira naa enkerai Enkai? Itejo iyie kara. Kaji iko peejo nejia? Eng'ae oshi eton iyie metejo ina? Kaji iko peejo nejia? Kaji iko peejo nejia? Kaji iko peejo nejia? Kitoning'o yiok pooki toki natejo ninye. Ekirikoki Pilato. Shomo. Neriki dukuya Pontio Pilato olarruoni alang pooki te Roman, laa ninye oitasho iltung'anak kumok oleng. Kainyoo iyieu tene tena rishata entedekenya? Kinoto ele tung'ani iminie iltung'anak lang. Eing'oling'ola iloomirisho to hekalu. Kainyoo enkitamioto enye? Enteen ninye. Meeta ele tung'ani entioto. Meeta. Kinepakita entorroni. Ejoki iltung'anak pee melak kodi. Nejo kewon Mesia, orkingi. Olkingi? Aira iyie olkingi loo Yahudi? Anaa enitejo. Eiterua te Galilaya lele taata. Te Galilaya? Kolgaliliyai ele tung'ani? Ore naa, ekincho Herode meiguanare. Eton ake etii Yerusalem. Neija, eyaki Herode. Ijo doi ira iyie ng'ae? Kakwa dii irkipaareta linonok? Etejo irkumok ias imbaa enking'asia. Ng'oru enikiasaki nanu. Orkitok lai, eing'oling'ola olorere. Kejo kewon orkingi. Ele tung'ani orkingi? Lokitok. Entoosho oleng. Entushukoki Pilato orkerenket lenye ele. Ele, eishiakino ele tung'ani keeya. Neeku kaisho naa metooshi, kaisho elo. Iyiolo ajo kenarikino nilaaki iyiook oltung'ani obo tele sirua olotu. Talaaki iyiook Barabas. Barabas. Ewaita ele tung'ani. Ee, nchoo iyiook Barabas. Entasho ninye. Ee, entasho ninye. Entasho. Iye, entoosh. Kainyoo irreshito Pilato? Yesu ninye. Kainyoo peisiligayu? Endiwai ninye Mesia. Meeta enataasa. Entudumu ninye. Nebuaku ninche tooltoiloshi sapuki pee eishe Yesu. Nedung'oki Pilato Yesu enkiguana metaari metua. Nelaku Barabas oteenaki tenkaraki naa malimali. Neitayio iloikop. Neitarasaa Yesu metashei. Tusukai! Sika! Talama ninye! Tusukai! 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 Sika! Banga! Banga! Yewuang'a tenkoitoi! Wuang'a tenaajoki! Iyo! Iyo! Iye! Ekijo enkarna? Simio le Kirene, lokitok. Talang'u ene. Entudung' inkeenta. Tanapa! Ayia shomo! Tushukoyu! Tushukoyu! Entung'ai! Esiasayie enkoitoi! Tushukoyu! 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 Ekintiraki yie Yesu, ekintiraki. Tooko, Tooko Yesu. Nakiduake Yerusalem, emikintirakiki. Entiraki ate onkera inyi. Ama teneesai kuna olchani onyori. Kaa naasai tenetoyu. Ikitareto Enkai. Ekiomonoki iyie. Shomo! Abori! Bou! Tasieku! Shomo taa! Shomo tasioi! Bou ake! Shomo! Tasieku! Shomo! Shomo! Shomo dukuya! Ore tenakata! Ewaita ninye. Entudumu. Entasho. Entalolong'a enkeenta. Tabaleke papa. Ameyiolo enaasita. Eitajeuwuo kulikae. Nchoo eitajeu kewon. Ee, ntajeu kewon tenaa ira Mesia. Tadou tenchumata osalaba. Intodua yiok embaye nabo ina enking'asia. Neishei terishata oolapurrok tenkitabaroto enaibon, enatolimutuo iloibonok le Nkai toolarin ootulusoitie. Mme orkila olelek entumoto ele. Lele, incho, emipolos. Aliki, ematoosho nkukuo. Imunyak oleng. Kainyoo intaas iyie onoto? Etisiraki teshumata elukunya aajo, ele olaiguanani loolyahudi. Ntaji kewon tenaa ira orkingi looyahudi. Mesia. Ntajeu. Kewon. Oyiok. Emiure Enkai. Itamioki sii ninye. Anaa iyie neitu eseng'oki. Tadamuaki Yesu tenilotu enaa olaiguanani. Kaisiligie. Ore taata aijing paradiso onanu. Ore eipir enkolong nemisimisu isaai 3 ometabaiki saa 9. Nepolosa olkarasha lenkaji Enkai tempolos. Papa, nkaik inono apik enkishui ai. Nedol olkitok loosikarini enataase neisis Enkai ejo. Misisi Enkai, kesipa oltung'ani sinyati ele. Neomonu Yosef le Arimatea, oltung'ani supat onyor Yesu pee eisho Ponto Pilato osesen le Yesu meiragie tenkurare eng'or enkolong eseremare eton eitu edoyio enkolong. Tapaliki yiok kisujita osesen lolaitoriani. Ootu pooki, kake ootu etinyikua Sabato. Ore tenkolong edukuya ewiki, nepuonu enkurare enapita esongoyo. Neinepu osoit eibeleleng'oyioki tenkurare. Nejing atua nelau osesen le Yesu. Ing'oruru oloshu toolootuata, metii etopiwuo. Entadamu enatejo te Galilaya. Itarasakini enkerai e tung'ani iloosing'ok, neshei nepi tenkolong' e uni. Anthony, ibeleleng'oyioki osoit. Kitijing'a. Ore osesen le Yesu nemetii. Kanyoo? Osesen le Yesu Naa metii? ipang'utua iltung'anak aare ilmalaika imelel enaa enkolong', nejoki yiok, oo pee ing'oruru oloishu toolootuata. Kesipa. Iruko yiok. Iruko yiok. Kitodua enchom entodol. Keisiu enkurare. Ilepa olaitoriani lang'. Petero, iruko yiok. Ipang'aka Yesu ilkipaareta aare, nerinyokino lelo ilkulikae tenchipai. Esipa etopiwuo Yesu. Eipang'aka Simeon. Eitu kiyiolou. Meeta enkoitoi. Nebel emukate, nikiyiolou. Te Emmaus, kebaa enking'asia teine? Entaseriana. Kanyoo pee inyamalala? Kanyoo olng'ash olotu indamunot inyi? Ng'ura inkaik onkejek ainei, nidolidolo aajo nanu ele. Embung'aki pee iyiolou. Meeta enkiyang'et inkiri oloik anaa enaata. Kuna baa atolikio ntae eton aboitare ntae. Nchere pooki nasira naipirta toonkitanapata e Musa oloibonok orkerembe naa kebaya. Anaa enasira, ekeisilisili Mesia, nepi tenkolong' e uni, ore tenkarna enye, ninasari enkirridunoto wempalakinoto oong'ok tooloshon pooki. Aiteru te Yerusalem, ira olchakenini le kuna baa, naa kairriwaki ntae enkisiligata e Papa. Entaanyu tenkanasa, ometadoiki ntae engolon eshumata. Metamayiana ntae Enkai nerrip. Aishooki enkidimata teshumata o tenkop. Enchom neya enkop pookin enteng'ena loreren nimbatisasa tenkarna e Papa wenenkerai wenoltau sinyati. Ninteng'ening'ene meibung'a nena pookin naitanapa ntae. Naa katii tenebo ntae toonkolong'i pookin ometabau enkiting'oto enkop. Eigero apa iloibono tiatua irkigerot nchere keirriu Enkai Mesia pee elotu aitajeu ilaing'okok neitutumoki ninche Enkai. Eitodolu enkishui e Yesu nchere ore ele aitajeunoni oisiligie iyiook Enkai keirriwaki iyiook meeu enakop. Eigero oloiboni Isaia, ketum eselenkei enutai naa keyiu enkayioni, neaku etaase. Ore tengolon Enkai nenutayu Mariamu eton aa eselenkei neyiu Yesu. Ore anaa enasiro apa toolkigerot, ore einoto enye enking'asia naa ormonokie le Nkai, nchere ore ena kerai naa Mesia laa ninye ejo Enkai enkerai ai. Ore apa peedol iltung'anak Yesu, netodua empukunoto we ngolon Enkai, neishiunye iltung'anak nepaliki sii ng'ok enye, neitoki sii aisiligie ninche ewueji tenkitoria enye oontarasi. Eitayio Yesu enkishui enye anaa olasar, neisilisili tenkaraki iltung'anak pooki. Kake enyaaka apiu, eitodolu ajo keeta engolon nalang' keeya. Nejo Yesu aa ninye Mesia, kaata engolon naishorunye enkishui ai we ngolon naitoki aayie. Ore enkishui e Yesu neitabaya enajo olkigero looloibonok, neitodolu nchere ore ororei sinyati lolaitoriani lemeeta entiyoto naa oloontarasi anaa enatejo iloibonok. Ore Yesu naa ninye ororei le Nkai. Ore tiatua Yesu neibalunye Enkai kewon tooltung'anak lenyenak tenkop. Eewuo Yesu aisho iyiook enkishui telulung'ata anaa enatiu apa peitobiru Enkai olee weng'oruoi edukuya. Kake eitu apa esilig ninche Olaitoriani netogolong'akita nkitanapat enyenak. Ore tiatua ilkigerot nesira nchere etaasa iltung'anak pookin ing'ok, naa ore olekoisiayio loong'ok naa keeya. Ore lelo ootaasa ng'ok nemebik tiatua olning'o le Nkai. Kake ore anaa enaishorua Enkai orker odung'oo enkishui enkayioni e Abraham, neirriu Enkai Yesu pee tenkaraki nkera e Adam. Etaasa apa ena paa ore lelo oisilig Yesu nepuonu atua entii Enkai. Neaku ore lelo oosuj Yesu naa keing'at ninche olbarbal lenkima nebik we Nkai ntarasi. Ore apa peepiu ninye aing'uaa lootuata, nejoki ilasujak lenyenak, keishakeno iltung'anak tenkarna ai toonkuapi pooki, nchere kepaliki Enkai ng'ok lelo oirridu neshukokino ninye. Nejo Yesu aitoki, keirriu oltau sinyati le Nkai peeku tenebo ilasujak lenyenak, neitodol esipata naa neisho ninche engolon metusuja enkoitoi Enkai. Ore apa peyie irrindu enkitok aing'okoni naa neiteru asuj Yesu anaa Olaitoriani, nejoki Yesu ninye, kitapalikiaki ng'ok inonok. Ore enkirukoto ino tenanu naa ninye nikintajeuo. Nejo Yesu nchere ore peenyorru iltung'anak Enkai naa enaibalunye nchere etapalikiaki ng'ok enye. Ore Yesu naa ninye Mesia, neipoto iltung'anak metusuja ninye. Ore lelo oomun nabo metaa lasujak le Yesu naa keidim aiteru naboisho enye o ninye, easishore rorei anaa kulo. Papa Enkai, ira iyie asipani, aisho enashe amu aikinyor nanu. Kaisu nanu amu atogolong'aka nkitanapat inonok nataasa ng'ok. Aisho enashe amu irriwaka iyiook Yesu pee tosalaba tialo nanu, netopiwuo toolootuata. Aashukoki enashe amu eisilisiloki neitamei toontorrok nataasa nanu. Kayieu nasuj inkoitoi inonok anaa olaitanyaunoni wolaitoriani lai. Ashukoki enashe amu kitapalikia ng'ok ainei, nikitaboloko enkoitoi peyie alotu aaku tenebo iyie ntarasi tiatua enkitoria ino. Aomon pee kincho oltau lino sinyati peyie aisho encholiek naarikoo sii. Peyie aisho engolon nanyorru ninye toltau lai pookin tenebo enkishui ai naitiship ninye. Nchoo kisis iltung'anak te pooki wueji tenkop. Eesaai. Nejoki Yesu lasujak lenyenak, kening inkerra ainei oltoilo lai, nayiolo ninche naa kaasuj ninche. Netumo lasujak le Yesu tenebo, neirorie ninye anaake, neisum ororei lenye toolkigerot, neomonu pee esuj enkitanyaanyukoto enye, neliki kulikae enaipirta ninye. Nerikoo Yesu ninche, neitagol ninye ninche. Naa tengolon Enkai Enkiyang'et natii atua iltauja lenye. Peepik indamunot enatiaka Yesu lasujak lenyenak eton eitu ilep tenkatamboi alo olorika lenye lenkitoo te keper. Aishoo Enkai pooki kitoria teshumata o tenkop. Iruko ena, atii tenebo iyie anaake o metabaiki enkiting'oto enkop.